Salam, selamat pagi, selamat hari Minggu, selamat berkebaktian Maita Saluhutna. Minggu Tasadarion 10 Februari 2024. Warna info kafit. Jona maau jadi alusaku ma ibana. Do tema dita Tuhani patuduho dalan yau tong lau mempersiapkan ohanang pikirata kebaktian tahun iliam matiki satokin marhau homon martangia kita di bagas rohat tadi.
Apuji matuhata marede ita sia buku de nomoronom ayat sada 1 ayat 3. Bagasan goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di porbadia, nama no palangit do tanoon. Amen. Songonod do di do Tuhan Jehovah, juwon nama au, jala alusaku ma ibana, saydong anakku do ibana jupa hagugotan, paluauku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku. Sai pama hapokku do ibana sarimatua. Mertua do nahudul di pangodingan ni natumibuli. Jala namian di linggoman ni pargogo na suatu dosan. Nama dok tu Jehovah. Haporusakku jala partano batuaku. Debatakku marhaporusatu hodo au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ali amanami para siroha na sumurung, debatani hatuaon nami, uingot tami, doaka Arion panonon dohot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami, jala perbadiai mamikiri sude natinaon nai, patadahom matuhami dosa nami, asa diarsok rohanami, jala asa hupasaut hami lomoni rohani namanubus hami, asa mertua hami, marhite-hite siani ro di saliling ni lelengna. Sai patu pamai dihami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Tabege ada pujian sian para hari Kamis.
Kapuji Tuhatta, maredeta sian buku de nomor 452 ayat sada dot ayat tolu naro padaoni bolon. Tabegima hatani Tuhatta songon patujolo nijamita ditupuk minggutta sadarion na tersurat di Markus 10 ayat 46 sahat tu ayat 52 songon nasomal tajahama margati soring dungi dimongoti nasida mahu tajeriko. Jadi dinaruar ibana sian Jeriko rapon sisianna dohot halak na torok adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung dibege ibana Yesus nasian Nasaret doi hape dibuka ma majauh-jauhon o Yesus anak ni si Daud si maroham mida ahu. Lado mamisang ibana asasip nian alailam digogo do majuhon ale anak ni si Daud asi maroham diau. Jadi sulon ma Yesus di dogma jauh hamu ma ibana gabe di jauh ma nama pitungi di dogma madok ibana pos maroham hehe maho di jauh doho. Jadi hatok maibana hehe lao madapoto Yesus los tading do anggo ulosna dipakulingi Yesus maibana aha dipangido roham si bainokku tuho jala dido nama pitungi mati ibana guru nami eng marnida manian mataku dungi didok Yesus mati ibana lao maho dipangolu haporsiomi doho dalam amitor marnida ma matana laos diutom ma Yesus di dalam nai soni ma hatani tu hatta martua doakan nama nangihon hatani debata
naup piopsa jala nama ngula hosa. Amen. Tapi gima ede pujian sian punguan ina Naomi. Puji Tuhan yang mata acara papituhon. Buku ede nomor 172 ayat 1 ayat 2. O Yesus panodang.
bagasan uduk do seret ni roha Roma hita tujulu tua dopan ni tuhata mangido mangelehelek asesani dosata na tua tutuni manang naso tatutuni pei martangiang mahita cumulu di bagas rohat tabi. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo naso hatu dosan pardengkan basa doho jala rodi saliling nililing na do asini roham sai mar pamuati maroham di hajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami ai juk dohami mardosa marado pokko jala juk do sungguli hami rimasmu marhitesian pangalosion nami unang alang asini roham sai urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaun nami palua mahami jalase sadosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa songos sitong ni namangulu au ninna Tuhan Jehovah tung na solomoro aku mida hamatean ni parjahat nalomodoro hakku mida hamunglatna asa mangulu ibana hasangapon ma di debata na di Gijang. Tapi kima ada pujian sian kur narwastu.
Puji Tuhan, sian mata cara pasapuluhon buku ede nomor 400 ayat 1 ayat 2 pos rohaku di Tuhaku. Pos rohaku di Tuhaku yang terbaik terima. Mondo tong tong tangi aku tulang tunggu awata. Kobi pos doro aki sai patu sonai kuanona ausi. Uilalaganu pari paniom nadiawo. Kai tong di pasari-sari kai madiaro aku. Kai laktu tinggir nai pinggol panton diogi lawakai lokodai. Tapi gema hatani tu hatta songodalan tungulu nai baru natar surat di 1 Korintus 10 ayat 20 songonoma hatana unang gabe partutuka kita di dongan saluhutna jadi do alaidang saluhutna marguna saluhutna jadi do alaidang saluhut patoguhon songonima hatani tu hatta atong rak mangidogogo mahita tutuhat debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon naumbar kami. Amin. Tapuji Tuhata marede itasian buku ede nomor 220 ayat 21 ayat 3 Yesus haposaku. O sambing rajaku, odolong aku, ngaposom doaku, diharap kaonmu, sonang maroh aku, tak kasihan. O sambing rajaku, jala ulu aku. Dihara jaonu, digodo umumu, ona uwi uton, lau Tuhan moluan, kau sorang tarida, sonang domasida, diara jaonu, Allah dihukum. Tidak koma haporsiautei songon nahina tindakon ni dongata sa haporsiaun di Portibion rap maddo mahita au porsea idebata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan nama no palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinibon ni si Maria
na gabi-gabi asiat to di porbadia adorang soabuan ido tuhata manaon na bernit ay silatus namate terpajar ribana di hau pinor silang jala tua tubana toru dung ditanom namulak mangolu diari patoluhon namana itu surgo lauhundo siamun di bata Jahoba manai pargogo na suatu dosani disima ibana pa imamula sogo tu tanaon manguhumi halak na mangulu do namate au korsea ito di porbadia kaladong sada huria nabadia huria hato panihalak Kristen akan nabadia do dia sani dosa do dia tai naman do mulak mangulu do sogo halak nang mate do dihanguluan na sora suda amin. Tapi kema titing mamasa dita sa minggo. Salam. Berani Tuhata nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Tatangihom majo patakaso tikting di minggu Pokafit 10 Februari 2024. Nah parjolo pertanggiangan sektor. Mulai mingguon di pamasa huriatta ma pertanggiangan di ganup sektor ni huriatta. Songonong terjadwal di tertib acara. Nah paduahon serah terima jabatan Padita Debbie Juliana Nababan. Sadarion minggu tanggal 10 Februari 2024 nunga diojakon Paditata Debbie Juliana Nababan ima Padita na diperbantukan di huriatta. Gabe Padita Resort Lumban Inaina Ombartusi borhak do guru jemaat dot anggota pemuda-pemudi pataruhon nasida son na mewakili huriatta. Napatuluhon tikting parjolo paduahon taringot tu parbogason. Hari Jumat tanggal 27 Februari 2024 maringanan di HKBP Jati Sampurna majalo pamasu-masu parbogason ma Clinton Suryadi Marpaung anak niamata Andi Beslin Marpaung, tubuh ni Nata Siti Nurmala Boru Batubara, nama ringanan di perumahan Kota Wisata, Pesona Monaco Blok UE2 nomor 24, Cibubur. Ruas ni Huria HKBP Jati Sampurna, Resort Jati Sampurna. Dohot Orwana, Ellen Dufi Krisnesa Lubis, Boru Niamata Hasudungan Lubis Nahinan. Tubuh ni Nata Bertauli Boru Situmorang, nama ringanan di Jalan Harmonika Baru, Kompleks Astoria nomor 177, ruas ni Huriatta GKPI Paranggulan Sada, masuk ke sektor Pitu. Ima tikting namasa di mingguta nasa minggon, do tu minggu naro. Lama nomo-nomo hatan itu hatta, marid di mahita.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Lima mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Shalom. Selnai shalom. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Dari on masuk kita tu Minggu info kafit. Hari Minggu na perjolo di masa-masa pasion, manang masa-masa prapaskah. Nanang sidalanata ono pali hari Minggu. Saat tu Minggu Palmarum, dungi marujung mai di hari Sabtu Sunyi sebelum hari Paskah di tanggal 31 Maret nanaing mangyudro. Di hari Minggu na perjolo di masa prapaskaon. Dipakulingi debatahi tasian hatana na tersurat di Psalme 25 ayat sada rodi ayat 10 ujahahun madihita songonon ma hatani debata edde sian si Daud hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku ale debataku marhaposan tu hodo au unang tung paila au asa unang marsurak-surak akka musukku bidau dang tahe tagamon tarurak sude akka nama kaposiho sai maila dosogut akka pangose suada dalanna ali Jehovah sai pabotohon matuau akka dalanmu jala ajarhon tuau akka bugasmu sai togu-togu maatu bagasan hasit tonganmu jala ajar yau ai hodo de batani hatuoku hodo nahu haposi ganup ari sai ingot ma ale Jehovah akka dinggan ni basam dohot asi ni roham ai sian narubido akai sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposo oku doho pangalasyoku saingot ma au ale Jehovah obar tuasi ni roham ala ni denggan ni basam pardenggan basa jala nabonar do Jehovah ala ni dipodaho do dalan nati gori tuaka perdosa di parnonohon do uhum wakana dangol jala diajar hod dalanna tuakana terjepol asini roha dohot hasitonga do sude dalan ni Jehovah diakana mangaradoti padanna dohot akka panidangionna ido sahat ni hatani debata tema ni minggu tay bagasan ok bason ima Tuhani patuduhon dalan diau. Rian itu hanahina holongan di bagasan Yesus Kristus trupukta sadarion molo taida di Bibel tai di bajudullah tangiang mangido haluaon sia musuh dohot sia dosa. Jadi doa memohon perlindungan dan keampunan dosa. Sian pengalaman personal ni si Daud doon na diguriton non jala ras setuju do hita molo hudop segumugo do pakorhon ni poda manang sesuatu natahatahon molo mermuali siap pengalaman isarani arung na merhabuk ni roha segugo do pakorhon ni molo misalna merhabuk ni roha madong aku hapi au ngahyaman naon habuk ni roha na sama molo hudokon inang pos maroham di dongai debatado ida maau ngahu alami si songoni toturo mana sida ido tutu ale mo ladong halak menghibur mangapuli dongana hape dak ya dia ibana nadangon rado honon ni namarhabu ni rohaido ala soho manaon murah-muraho makkatai au do manaon ale mo tadakon unang doso ni ngau perjolo manaon. Sekali lagi, unggugu do pakorhonna, molo sesuatu itu berasal dari apa yang kita alami.
Jala iman ni hatahon ni si Daud diturpukon. Siap pengalaman nama naon hakahapor suhon. Nanaing dijehehon anak na ibana. Nanaing didabuhon. Nang dijepolhon musuhna ibana. Maka Roma ibana tu adopan ni Jehovah. Tuhan go do nang hapor suhonon. Go do dalan akan nanang si dalanakku. Alay dang hu pangasahon diriku daku pangasahon hamalo okku daku pangasahon huasokku. Tung ikut tuhodwaw. Patuduhon ma dalan nanang si dalanak. Ima teman diturpuk tau jalan na perjolo nang idot tak ketika Daud ingin majalo dalan siad debata. Di hati dakon ibana ma bahwa hapor seahonna saurdo dohot pangiduanna. Jadi pangiduanna di dasar hotu hapor seahonna. Tidak mai diturpuk ton na perjolo di ayat sadaro di ayat 2. Roy bana madokon hudu ali Jehovah dihalunguton rohaku. Adu artinya dihalunguton. Dalam Indonesia, kepadamulah ku angkat jiwaku. Todikku. Maka nomor 8, sudengo lukku Tuhan, hupasaha matuho. Aku berserah pasrah penuh padamu. Dihamolon nahu adobion. Dot hatana asing. Aku ingin fokus padamu Tuhan secara total. Hal nasama do nang tai dan nakin di epistel tai. Di epistel tai nakin di do adong isi tahe si Bartimeus nama huau si Bartimeus on mapitung. Dungi di bege ibana lewat Tuhan Yesus. Dung di bege ibana lewat Tuhan Yesus mangido ibana. Yesus anak ni si Daud asiroham diau. Ale Roma kanatoropi godang do halak natoropi marhua. Mami sang ibana asa hohom. Boleh matong dapok roha nama pitung panehenehi si Bartimeus lewat Yesus biasa nama udah lewat Yesus sambil lo mengajari. HP gutur maon ale Yesus anak ni si Daud terganggu masih tuan natoro. Muruk masih tuan natoro. Bartimeus nama pitung paneheneheon. Soho sipo terganggu ham sudah. Alai ala fokus ni si Bartimeus dan akan atorobi Roma si bana alai digogo mamangido alai Yesus anak ni si Daud asiroham. Lihatlah bagaimana Bartimeus tidak mau fokus pada sekelilingnya, dia tetap fokus pada tujuannya yaitu Yesus. Dungi dokon sulon ma Yesus soma Yesus dungi dokon jauh ma ibana dung pajuk pangima lo Yesus si pangiduanmu asa mernida au guru nami. Ala ni mata kod do persoalan diau ala dang boya mangida ge panehenehau ge minta-minta ala nin mapitungo nau ge bedang nyar ojol monau maka persoalan utama ku sonariaha mata kon ala ni Tuhan cabutlah akar persoalanku patuduhon dalam tau asabula mangula sulat asabula mernida cabut ma dan Allah membukakan jalan itu rojes badokon hapor syami mana tiba mah hapor syamu malum dungi dung di pamalum idok di bagian terakhir ni turpuk ta epistelah kani dungi di ihutto mai mana di dalas sidalananna ainga di papatar dalas sidalanan ni dungi di ihutto si Bartimeus maka di prapaskah sonario di minggu info kapiton di dote guarni minggu tau johon mau jadi alusaku ma ibana. Maka ketika Bartimeus menyuarakan, ketika si Daud pasahatun dirina secara totalitas kepada Allah, harus ada keyakinan bahwa apa yang kita ahanata pangidoi ikon alusan di Jehovah. Molo dido si Daud dison di ayat na perjului dihalungut rohaku doho dungin apa duahon marhaposa tuho doau. Artinya bahwa dihamolon na huwa dopion holakodo na huwa posi dang pos rohaku dia kadongakon dang pos rohaku diharajakon dang pos rohaku dihapistarakon ikokodo alani molo huwa posi ho ale Jehovah hu halungut toko ale Jehovah do tujuaku di ibana dia na badohoni unang matong tumpay au ya do hamu inang pautak kodongan upi jam majo hebeng mi inang dah neng mangrupian inangan nau oloma dungi hulem matu inangan ale hodok do inangon unang peilau dah kan ido na upi jam dotok kebengon alani huburupi maho ale unang
pos roh aku di hodai dah. Hira songoni mon. Ngapos roh aku tuh ali Tuhan. Ala ini unang tungpai. Baiklah molo ngapos roh aku tuh Tuhan unang bay Maria iya akamusuki. Konteks ni hangulot na sonari, dia mana paling sonang roham amang inang, mangida dongam gali, manang mangida dongam sonang. Dia mana naik imun tubuhmu ketika kau melihat kawanmu susah atau ketika kau melihat kawanmu senang. Urasa, molo dibahen penelitian, utibbodo imun ni jolma, molo bolu ibana mangarehe donganna. Mularong saling membuli nalasar rohani jolma mangarehe-rehei peila hodongan na tung herana hadu waduh ranti naik saring-saring na dung di peila dongan na itu rodi mana mercerita misalnya tu saya denganan ibu to horna kilai lahu peila tong ibana di jolo ni hula-hula nai asa di botoi naik sudi apalagi mamolo musuh nai tujuan utama ni halak molo mermusuh bohado asa gadapan. Alani dalam permusuhan yang dihadapi oleh Daud, dia sekarang memohon kepada Tuhan, Tuhan unang paila, unang pagada pau. Sutung sanga Maria iya nak kemusukan. Alai di pangido ibana songoni, dia tidak kedoha porsiona. Ayat tulu, mularang nababibillah tajaha ayat tulu, sada dua ya. Dang taheta gamon tarura sudi akan nama kaposiho. Saya meila do sogot akka pangose suada bayak taida mada di pangido mana unang paila au Tuhan ay marhapo satu hoda dungi di hati dakko di mana dan terila halak nama kaposio maka saurdo taha saurdo pangidoan na doho hapor sion ena jojot do sipata dang saurdo hatatai pangido tedo nataha hapor siai amang padita Roma sadai narubani ngatung loja au mangelek-elek amat tau. Asa tung nguban yan. Tung tangyak kumaju amang padita ini. Dingga kiet do padita do inangi martangiang. Asa tung dipau bade bata. Amat tai. Alai dung mula saja buni padita paju pangimana do punguan korna. Unang maju punguan korna sonok kudokon. Punguan kor ina Ester misalnya di tarutung kota. Holai bana tu si ngaboha amangi eda ngaboha itoi eda ina itona. Inna idanai itu rori mana itu dah ngadong benda boy banguba ibu tomi tapi baru mula jauh ni padita asa tanyakon asa muba mula sani roi bana madokot dang ngadong boy na boy banguba itomi muba dia matai aidang saurdot pangiduan na dohot hapor diturpuk tau diajari si Daud tidak molo ta pangido sesuatu itu harus sejajar jala berdasar pada hapor siot jala tarida do nangi muse di ayat na paonopo do papituhon ala dirajumi si Daud do sudena masaon dada holan ala ni musukan ala disulik kitibana rohana tung ala ni dosak kudoon binna masa hamolono diaw dungi Roma ibana mangido tu debata Tuhan molot tumpe ala ni dosakon yaya onomiro ibana madokon saingot ma ali jahuba akadenggan di basam dot asini roham alanya ai sian narobido akai alani molo sian narobido Tuhan asini roham do denggan di basami dia itu unang matong pengotingo akadusak saya ingot maau hobar tu dia unang hobar tu dosaki alai hobar tu asini roham alani denggan ni basam maka mari melihat beta taida manginang da di pangido ibana Tuhan unang ingot dosaku alai ingot ma asini roham do denggan basam alania ala yaki do ngamulai sen nerobi dari purbakala ngaparasini roho ngapar denggan basaho alani ima ingot unang ingot dosakon di somma taida boha sejajaran ni hapor siaon na dohot pangiduan nanan honon na di si balgahiya do sini roham Tuhan daw ubalgasiya dosakku alani pa bos unang maingot dosakon asini rohamima dan inilah yang menguatkan kita
hurian itu hanahina holongan di bagasi Yesus Kristus. Dan ngarok kapi ubal gadosa siya dengan bahasa ni Jehovah. Sa boha-boha ni balgani dosa ta ubal gado asini roha do dengan bahasa ni debata. Mulai kita rutung iba danak jujud dosono kalimat nyak ka amama na suya merminggu. Beta matulang merminggu marnatal noang. Bere. Mulu merminggu awan non medebu giring-giring. Bahasa tulang ni kan ala ni balgani dosaku. Molo roa tu si humutur gereja madabu giring. Pero iba terutama daun ka asini rohani di bata tung masebelga tumbalga pedosam. Molo di arahot tu asini rohani di bata terhisap dulu sei. Sisa di bodut asini rohai do. Alani iya mang dainang di masa prapaskaon iko pakyot marhua lahum mengintrospeksi dirita dungi lau marnida hina balgani asini rohani de bata dungi sulukon barani honot tama tuha go dosatku alani huleyam mot go buti buat ma pakai ma asini rohami bodut ma marhite seni dangadong behita nama biar ro maju pangi de bata saboha balgani dosam saboha-boha mohok na midanon. Kami pertarutung. Dang pola gabi sudah iba marjamita. Nah tapi mulai senda sugut ngetulu bisa potang aku hamuna. Marah sudah. Ay hamu pe perbeda dong ngamak kipas butikan. Belam mau perhutana ngalion. Alai selai. Taingot mak. Dang ala ni mohok ni arion sudah tahu roh. Ay gumbal ga asini rohan de batado dengan di basana siam mohok ni arion. Nanang dohon di sini tak ada sesungguhnya yang bisa menghambat kita bertemu dengan Tuhan jika boha sahur doa porsia mudok pagi domi. Ima pola na perjulu sahur dot pangiduan dot haporsia. Napa dua usia terpuk tau di minggu info kapiton di pengot tu hita. Asa boleh tak ada lani sudah akah hapor suhun hamolos hona do bini sidauti ikor radi hita marsiajar tu dia bata. Dia ya opa ido ibana. Ali jahuba. Saya pabotohon matu awak ke dalammu jala ajar hotuau aka bugasmu. Lihatlah. Dia yang raja itu radi rohana ajari ya Tuhan. Jadi adong di bana sok pintar, dadong di bana sok kuasa, tetapi dia menyadari dirinya untuk membuka dirinya untuk terus menerus diisi oleh Allah. Di dunia pendidikan iman yang dokkan na long life education, sampai nalang merujung pe terus marsiaja. Gudang do dalam not Tuhan, ale patuduh ma dalam mutuau. Suku-suku na ahad hora dalam ni Jehovah. Ayat 10 jaha akamanginang na Biblia. Ahadu dalan ni Jehovah. Iya, asini roha dohot hasitong. Jadi asini roha do hasitongan odo na diperagahot Tuhan Yesus. Binaole bana sumulukon hapor buhon. Hapor suhota. Madalani masa-masa prapaskan nang tersilang ibana lania asiro hanami dahita jala ikut togon na sudah tu dalanay dalana hasitongan unang adong nang gosa dana makapos ibanay magopo alay dapotan hanguluan na saliling nililing na. Maka ketika kita mendalani masa prapaskah di bagasan obason maka kita ikobuha marsiajar mardalan di dalan na di dalan ini Yesus. Persuk do tinan ni Yesus i. Persuk marujung dia do tahe. Di hataluot do manang na hamonangan. Hamonangan marhite hahehonna. Alani i ketika kita mengikuti jalan Tuhan, jalan yang ditunjukkannya itu asini roha dohot hasitongan i ingot madalanam do hapersuhon. Dalanam do hamolon. Ale ujung ni perdalanam me di dalan ni Yesus i hamonangan. Odo na meneguhkan spiritualitas prapaskah bahwa kita harus terus menerus berada dalam ketaatan. Itu ahadu roh Yesusi
laho peulihon, memulihkan relasi antara Allah dengan kita. Maka Prapaskah adalah waktu di mana kita diajak oleh Tuhan untuk belajar memulihkan relasi dengan sesama. Tengen mon, molati mari Jehovah, tengen majami tu dia, tu konteks tasonari. Go hubungan relasi persauran nasiga hinor hunyaha. Narabuya hata hemasa narabui. Pemilu akan namarin ang bau pe masih songgahan. Unang at toyaw, dang sa nomor hita. Dang merdomu, partanya nga sektor pe olo gabiso, unang majo. Ay nomorahar na sida hita nomoron. Akan namar hula-hula merbur pe perpunguan, unang majo. Jolo saya matahun politikon. Ujung nga buha, go sega relasi, holan ala ni parasingan di pemilu. Alay molate madi Tuhan marhite-hite masa Prapaskah. Dalan nani hutun di dalan na dipatuni Yesus adalah jalan yang memulihkan relasi. Maka di masa Prapaskah setelah hari Rabu Abu Narabui di masa pemilu sonari didokon diutus oleh Allah kita untuk apa? Berangkatlah dalam kehidupan sehari-harimu, pulihkan relasi. Pada enggak persaurat. Molorade si dak madokon unang pengot-ingot dosa ki alai hita maol mangalupa hod dosa idongan dang saurdot pamujamu haporsiamu dohot pangalahom holan nang mangido Tuhan dosa ki unang ingot da aliang go dosa nian huingot petorus jala hope Tuhan dosa ki ma unang ingot anggo dosa ni mana ingot-ingot matorus iturgujap pemaibana. Jika kita mengikuti pola Daud supaya Tuhan melupakan dosanya, maka kita juga diminta untuk apa? Melupakan kesalahan orang lain. Sesama dosa nami, songon, panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa, maka di masa Prapaskahon amanginang, tetapkan dalam hatimu, ikon adong sada musum namar dame dohto adorang so Paskah. Mularong nang musuhnya so bereng mak. Atar una pole terbereng buti serbeng mak. Buti. Saya mada sebelum Paskah komerdame hita. Tak ada gunanya Prapaskah tanpa pemulihan relasi. Ai ido dalan napi natuduni Jehovah. Huriani Tuhan nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Puasa dipangido si Daud di pasahat dirina total tu debata. Puasa dipangido si Daud pangajario si debata di ayat opak lo di ayat opak naking alasan na jelas ayat 5. Saya togu-togu maatu bagasan hasitonganmu jala ajariau ai hodo debatani hatuoku hodo nahu haposi ganupare. Debatani hatuoku engkaulah Allah yang menyelamatkan aku. Ajarilah aku tunjukkan jalanmu karena aku yakin kaulah keselamatanku. Hodona huhaposi ganu pari nomor 8. Engkau ku nantikan setiap hari. Expect. Ku berharap menantikanmu setiap hari. Dan ketika aku menantikan engkau, kau akan buanomu ma'atu dia. Tu haluauni. Uriani Tuhan nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Marhiti siya noon di paingot mahita. Molo Prapaskah lam gudang matang yang tak. Molo Prapaskah menjadi tempat di mana kita melakukan self refleksi diri dan evaluasi diri. Dungina patuluhon di masa Prapaskah lam hutad da madebata hutad da diriku hutad da dongaku. Dia dalanna ayat walur rahasia. Perdenggan bahasa do Jehovah, perdenggan bahasa jala bonardo Jehovah. Dia mengenal identitas Allah itu siapa dan apa. Adalah Allah yang nabonar, perdenggan bahasa jalan bonar. Dalam bahasa Indonesia Allah itu baik dan benar. Itu sebabnya dalam seluruh perjalanan hidup kita baik beribadah baik memberi persembahan baik. Tetapi bagaimana kita beribadah dan memberi persembahan harus benar. Jika tidak benar, tidak tepat. Di padang bulanot teh dibagi do amplop Paskah. Dibagi do teh. Bohama caramu na mangisi. Tanggal 30 hari Paskah pagi do diisi.
Molo songoni dope, maka kadang harus pas dope sitong. Jadi prap amplop pasca i dan soal hepeng. Amplop pasca itu adalah soal disiplin iman. Maka sejak hari Rabu Nasalpu, semua orang beriman yang merayakan tahun liturgi Prapaskah, maka dia harus berpantang, dalam bahasa berpuasa. Adong halak na semangalang Indomie, arong musi halak na marisa pedang marisa be. Hepeng ni Indomie do, hepeng ni sigaret naon, hepeng ni jajan na di papungo mamulai na dia Rabui. Bantu tempat khusus. Dungi ima pasahato mugabe amplop pasca. Dak kapo sa gereja padita. Unang tu gereja lihat. Molang pesuruham. Tuisi lianon. Lea matuakan hamar haperluan. Na persuk. Maka di Tarutung Kota saya selalu mengatakan. Unang isi amplop pas kami. Unang isi amplop Natal mi. Pas di hari Natali. Pas di hari Pasca. Mulai isi itu. Mulai dari hari pertama Advent. Dan hari pertama Prapaskah. Baru baiklah persembahanmu dan benarlah caramu menyampaikan persembahan. Sekali lagi, dang apalah hepeng nena record di amplop paskai. Alai bagaimana kita mendisiplinkan diri. Ido binalah sirro aku ala lomor aku mengajar sekolah minggu. Adong di sekolah minggu nama saya lomor aku tarik persembahan. Sejuta persembahanku hanyalah sejuta. Setia, jujur dan taat persembahanku adalah sejuta. Nah di halo mohon ya, setia, jujur dan taat. Di dia do idar setia, jujur dan taat dalam proses mulai Rabu Abu sampai Sabtu Sunyi. Perbuena dia amplop pasca. Dia mulai ban hamu 10 juta amplop paskam. Ale itu tidak melalui proses yang saya sebutkan tadi. Mulai Tarutung Kota kemulak mei. Edang na hurang mamura de batabine ko jalon nai. Tapi Allah ingin memakai proses itu melalui gereja untuk menajamkan spiritualitas dan pengalaman kita bertuhan. Dan oleh karena itu Prapaskah tidak akan ada gunanya kalau apa? You tidak melihat sekelilingmu yang berkekurangan. Masa Prapaskah selalu dimulai dengan ajaran Yesus tentang jika engkau berdoa, una pola di ida jolma. Molo marsileho-leho ko, una pola di boto tangan siamu, na ilan di tangan, hampira. Molo marpuasa, una pola son nabay malituk-lituk buhim. Martangi yang relasi kepada debata. Dungi marsileho-lehon, relasi tudongan. Berpantang, berpuasa, relasi tu diri. Bohadwau, mengontrol, mengekang diriku sendiri. Maka dalam Prapaskah ini ada 3 relasi rangkap 3 yang harus kita asah dan asuh. Mengikuton pola ni si Daud parpesal menon. Marhite nadita da ibana debata nabonari ahora alasan nabi nabonar di dokon ibana pardenggan bahasa jan nabonar do Jehovah. Ai di podahod do dalan nanatigori tua kapar dosa. Dia menunjukkan jalan kepada orang yang sesat. Jadi siapapun yang sesat, gereja bertugas untuk menariknya kembali pada jalan yang benar. Bukan melulu harus melemparkannya keluar. Itu sebabnya jiwa dari gereja GKP berubah sejak tahun 2013. Dan dipakai BHSG, tetapi tatap yang asa ditarik sudah akan tersesat. Di parmonohod do uhum tu akan adangol. Memang amang dan inang. Semakin kita mengenal Allah, maka kita akan mengenal diri kita. Semakin kita mengenal Allah, maka kita akan mengenal gereja yang sesungguhnya. Dan itu sebabnya ada pernyataan begini. Kesombongan dan kebebalan sering muncul ketika kita tidak mengenal Tuhan dan tidak mengenal diri sendiri. Dan kita akan mengenal diri kita hanya ketika kita mengenal Tuhan dengan baik. Pertanyaannya, bagaimana kita bisa mengenal Tuhan dengan baik? Tak ada jalan lain kecuali terus-menerus berelasi dengannya. Ainata Padita, istriku, dia mengenalku secara menyeluruh karena apa? Ganupari hamirapak. Maka tahatai. Maka semakin lama kita berinteraksi, semakin kenallah kita satu dengan yang lain. Doh suara ni ngorok kuping ay bote ng Padita. Na tapi tu luka kamar beda na bagaimana korok ko ngangorok bapak si El. Ay nga terus di babigi.
bagi ibadah. Maka bagaimana kita mengenal Allah dalam masa prapaskah ini? Perkuatlah relasimu, interaksimu dengan Tuhan. Mulu 30 menit doh martang yang amang yang biasa ada sadari, ba masa 10 menit. Berelasilah dengan Tuhan. Mari kita mengenal Tuhan sehingga kita mengenal diri kita sendiri dan kita juga mengenal sesama kita. Tuise do hasitongan dohot asini rohai da gabe dala sidalanan na ayat 10 maddo songonon asini roha do asitongan do sude dalan ni Jehova diise diaka na mangaradoti padanna dohot aka panidang yonnai. Jadi hasini roha dot hasintongan ni akan menjadi jalan bagi orang yang siapa na mangaradoti padan ni debata dohot panidang yonnai. Tong mulak mahita amang inang tungulu si ganu parita dalani masa prapaskaun na parjulu sauduk mahaporsiamu duk pangiduammu na paduahon diragam ni hamaolon na tadobi rade mahita marsiajar dia kahalubiat tepe rade hita marsiajar toktong tu debata haposi ma debata aibana du hatuota dialah penyelamat kita maka dialah yang harus dirindukan setiap hari. Nah berikut tilik matu bagasan roham refleksi ma evaluasi dungi haposi ma dau balgatuan asin roham sia dosakon alani saya tait mau terus na palimahon lam marsiajar mahita manadda debata pagodang persaura dohot debata dungi tadota madirita tadota manang dongata dalam masa prapaskah na perpudi sehali tingkatkan doamu tingkatkan bela rasamu marsileo-lehot wakana marahurangan na patuluhon kendalikan dirim marhitiaha latihan berpantang hasilna bagi ma gabe amplop pasca. Sekali lagi amplop pasca bukan soal uangnya tetapi soal proses penajaman spiritualitas kita melalui disiplin setiap hari. Marhite-hite siani lam tajomma lam solhot mahuria gikapi di seluruh portibion lamar hua lau menuju tu surgui ay ngataboto dalani jalatai huton dalani. Amin martangyak kita. Molate ma Tuhan di hatam na badian apa ingotok kami di dalan nanang si dalanan nami iman dalan na di dalanan mi gugui ma kami marhite todim asa boleh hutok kami Tuhan dingulu si ganu pari di bagasan hauduhon marhite-hite siani ali Tuhan boy hami dirgak diragam niaka persorion nang hamolon na wadupi hami di perdalanan ningulu nami dang tung tarila hami Tuhan ido haporsion nami dang tung tarila halak nama kaposiho at tung ahape na wadupi hami no ngali Tuhan ikon homa hurang gutok kami asa marhite siani Tuhan dapotat dengga basam hami dohot asini roham di bagasan Kristus Yesus tarhamon nakok kami maatong saluhutna perdangolan nang persorion nami di hasianganon jalo matang yang nami on di bagasan Kristus Yesus na huyutok kami di dalan sidalanan nai amin. Marede hita o Tuhan sulikit. Oh
Ya Kronika 10 ayat 20 sia. Hatanya de bata apa boratita pasa pilihan. Lehon hamuma di Jahoba hamulian ni guarna. Buah kamu masih lehon. Dungi Roma hamu tu adopan ni buhina. Marsobba ma hamu tu Jahoba marpakian na marhaduhuan. Ido sahat ni hatanya de bata tapasahat ma pilihat tadi bagasan las ni roha. Maita jongjong saluna. Pasaha mapeliata tu pangaramotion ni debata martangi yang mahit. Ali debata manami na di banua gijang. Di parhato porohanami dosien uduk ni rohanami. Hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Di son hupasat hamido pelian hamauliaton nami tuho. Saya jalo jala pasu-pasu mapelian namiona sa gabi dalan panidangion. Parsaura dohotulaw nasi ni roha di huriam. Bain mangulu nami gaya pilihan naho Bartolomon roham. Jala parsidohot parohon harajonmu holong hasitonga do hadamemu di sadok pertibion. Buhai marohanai marhite-hite todim. Asa saya toktong madok mole hati tuho. Di bagasan gowarna anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mauliate marohaku,
Ilia manamina di Banua Gijang, sapi narbadia maguarmu. Seroma harajonmu, sesaut malomon roham di Bano Tongor Songonna di Banua Gijang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa idongan nomor dosa Tuhami. Unang hami togihut tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu tungulu si ganu pari madalani dalan na pinatuduhon ni Jehovah huhu jalo mapasu-pasu siya Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amen. Shalom.